Sahabatku dan konco-konco mancing di mana saja berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat siang semuanya. Dan tidak lupa saya ucapkan selamat datang di channel saya Mystery Fishing. Dan pada siang hari ini saya rencana casting ikan gabus. Dan ini lokasinya, ini spotnya. Spot ini adalah parit-parit di perkebunan kelapa sawit. Oke, sahabatku semua dan konco-konco mancing di mana saja berada, kita lanjut uncal. Sahabatku, teke yang baru saja saya pasang, ini baru persiapan merangkai peralatan ini, udah disambar gabus. Yuk kita lihat dulu ya. Lumayan sedang ukurannya ya. Oke, kita lanjut merangkai peralatan pancing ya. Itu sahabatku, baru mau mulai casting, joran teke sudah disambar gabus bro. Ini. Ya. Oke. Ini ukurannya cukup lumayan ini ya. Ya, ini ukurannya cukup lumayan. Oke, kita lanjut. Ini belum sempat casting, ini sudah disambar terus ini joran tekeknya. Oke, kita lanjut. Sahabatku, kita mulai uncal saja ini. Cuaca kayaknya sudah mendung ini. Oke. Ini umpannya sahabatku ya. Coba kita uncal. Mudah-mudahan ada sambaran. Strike. Dari parit sebelah sana, parit kecil. Alhamdulillah.
besar. Oke, lanjut. Sambaran tadi dari sini. Kita coba lagi, siapa tahu ada sambaran. Strike. Telepon bro. Dari parit bro. Alhamdulillah besar. Dari parit kecil bro. Ini. Wah mantap ya. Alhamdulillah ya Allah. Monster bro. Ya sahabat, tadi yang monster tadi dari parit, dari ujung parit sana. Kita coba lagi, siapa tahu masih ada. Oh, strike kecil dari sana. Nggak kena.
Tak full. Strike. Ya. Strike. Oke. Lumayan sudah layak panennya. Oke, kita ambil. Lanjut. Sahabatku dan konco-konco mancing di mana saja berada, kita akhiri sampai di sini dahulu casting gabus hari ini. Nanti di lain kesempatan kita kembali ke sini. Dan sampai jumpa kembali di lain kesempatan. Terima kasih atas perhatian dan moga-moga channel saya dapat menghibur sahabatku dan teman-teman mancing di mana saja berada. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.